Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bang Munir di channel Bale Bang Ji. Sesuai janji aneh kemarin, kalau studio ini jadi aneh mungkin pulang kata necis. Necis. Aneh lihat di kamus besar bahasa Indonesia, arti necis itu bersih dan rapi. Ini pasti tentang penampilan seseorang, cara berpakaiannya bersih ya, rapi. Itu menurut kamus besar bahasa Indonesia, Bang Po. Nah sekarang di Bale Bang Ji belum lengkap kalau kita nggak ambil makna dan hikmah daripada kata necis. Abang Po yang belum subscribe, subscribe. Nanti kita lihat kata necis ini dari makna dan hikmahnya. Yuk, yang belum subscribe, subscribe dulu sebelum kita masuk ke makna dan hikmah daripada kata necis ini. Kita buka makna dan kita ambil hikmah daripada kata necis ini ya Bang Po. Kita terusin. Necis itu berhubungan dengan berpakaian pastinya ya, bersih dan rapi. Nah bagaimana kita ngambil makna nih daripada kata necis ini? Abang Po, kalau aneh pakai baju gini udah kelihatan belum nih siapa ini? Bang Munir di channel Bale Bang Ji pakai baju Betawi ya. Artinya apa? Ini channel berbicara tentang budaya Betawi pastinya. Nyemplung kate bahasa Indonesia tapi ngomongnya pakai bahasa Betawi. Ya, dapat dua tuh. Nyemplung kate sama kita bisa dengar budaya Betawi dengan kate-katenya. Ya. Ngapain sih kita nyemplung kate biar kita nggak sekate-kate ya Bang Po? Nah, ini ada maknanya daripada necis ini akan ada sambungannya dengan kate nanti ya Bang Po. Ya. Oke Bang Po, yang namanya penampilan itu pastinya ya, kalau terutama kita baru ketemu sama orang ya, kalau Abang Po baru ketemu sama orang, pastinya yang Abang Po itu lihat itu penampilannya ya, dari gaya berpakaiannya, terus pakaiannya seperti apa. Nah makanya dibilang penampilan adalah jembatan Abang Po ya, jembatan untuk saling mengenal ya, pasti ya. Kalau orangnya pakaiannya biasa aja ya, orangnya mungkin sederhana ya. Kalau pakaiannya sembrono ya, mungkin aja orangnya sembrono Abang Po. Tapi kalau orangnya rapi ya, wangi apalagi ya, mungkin orang itu peduli lah sama dirinya, jadi peduli apalagi sama ya, sama yang lain lah pastinya, sama kehidupan ke depannya. Itu jembatannya Abang Po ya, seperti itulah. Baik orang kenal kita atau kita yang kenal orang, pasti jembatannya dari penampilan ya. Yang penting daripada soal penampilan adalah penampilan itu ya, kalau dari segi pakaian itu yang penting kita pertama itu nutup aurat, baik yang laki atau yang perempuan. Yang kedua adalah sesuai dengan, kalau misalnya kita ada acara ya jangan sampai salah kostum Abang Po ya, biasa kemana-kemana pasti biasain sama kostum biar sesuai lah ya. Kita lanjutin tentang pribadi seseorang, tentang masalah pakaian ya. Tapi juga kita jangan juga ketipu sama orang gara-gara penampilan ya. Sering tuh orang mau nipu sengaja-sengaja di berpakaian yang perinting, nggak taunya cuma buat nipu Abang Po ya. Nah udah, itu hal lain lah, itu hal lain. Nah sekarang pakaian juga kita bisa menilai orang dalam kondisinya lagi ngapa nih, ini lagi ngapa dia nih, kok pakaiannya out-outan banget ya, pasti orangnya lagi ngarapin sesuatu lah. Tapi kalau dia lagi semangat pasti rapi, senyumnya tambah wangi lagi, pastinya kita bisa nilai seperti itu. Itu bungkusan Abang Po. Kita pusing, itu bungkusan. Yang paling penting daripada kita adalah selain bungkusan kita, pastinya omongan dan hati kita ya. Kalau pakaiannya rapi tapi kalau ngomongnya nggak enak ya, bikin hati nyelekit ya, bikin tambah dosa, itu juga nggak bagus Abang Po ya. Jadi selain pakaian, akhlak, tindak tanduk kita mestinya kudu baik. Necis itu penting, rapi itu penting, yang lebih penting lagi adalah bagaimana akhlak kita dan perkataannya. Perkataan kita baik dan tidak nyakitin orang. Balik Bang Ji dengan Bang Munir, kita ketemu di KT selanjutnya di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.